Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आज भी मैं सहाबा के कुछ वाक़यात पेश करूँगा. Bugün yine ben sahabeların bazı olaylarından bahsedeceğim. İlk olarak onların nasıl sabit kaldıklarını gösteren olaylar vardır. Beyan edeceğim. Hazreti Miya Abdullah Han Bey radıyallahu anh Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam zamanında biat etmişti. Ancak Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı görmemişti. Beyan ediyor. Zaferval ilçesinde taun vebası olduğu zaman o senede ben taun görevlisi olarak Siyalkot'tan Zaferval'a gittim. Sabahleyin Çodri Muhammed Hüseyin Bey Talvandi İnayet Khan'da yaşayan bana dedi ki sen Hz. İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın gökte berhayat olduğuna mı inanıyorsun? Ben dedim ki hayır. Bilgisel olarak benim kalbimde asla bir asbiyet yoktu. Dedi ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Hz. Mirza Ghulam Ahmad Kadiyani Aleyhisselam iddiada bulunmuştur. Gelecek olan Mehdi ve Mesih benim. Ve İsrail oğullarından olan Mesih vefat etmiştir. Ben Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı kabul ederek, onun peygamber kabul ederek biat mektubunu yazdım. Sonra ben görev dolayısıyla önce Karachi'ye gittim, ondan sonra Afrika'ya gittim. Benim babam gayri Ahmedi'ydi. Biat zamanında biat etmem muhalif değildi. Fakat o bölgedeki Vehhabiler arasında ileri seviyede bir insandı. İnsanlar kendisini kışkırttılar. 1911 senesinde senin çocuğun Mirzai olmuştu dedi. Bana da mektup yazdı. Benim kelimelerimle Mirza Bey'e de ki demezsen ben seni sana malikaneden uzaklaştırırım. Sana vermem. Verese. Ben o zaman Kenya'da görevliydim demir yollarında. 8 gün ben mektubu yanımda tuttum. Bir gün karıma söyledim. Karım fazla bilgisi yoktu. Onunla dedi ki bunlar Mehdi'yi kabul etmeye razı değil iseler biz niye kendisine kötü diyelim. Allah-u Teala bize yiyecek içecek vermiştir. İşimiz vardır, sen yaz. Ben böyle yapmaya razı değilim. İstersen beni malikaneden uzaklaştır. Ben aynısını yazdım. Sen benim tek oğlumsun. Ben insanların kışkırtmasıyla onu yazdıydım. Ben tekrar yazdım. Fakat aynı cevap aldım.
Ben eve geldiğim zaman sabahleyin saat 9'da ben ve Muhammed Hüseyin Bey ve Muhammed Alem merhum babamla konuşuyorduk ve sıcak tartışma devam ediyordu. Dedi ki ben Mirza Bey'i Sialkot'tayken görevliyken ben o zamandan beri kendisini tanıyorum. Kendisi çok hayırlı bir insandı. Ben hatırlıyorum bir Müslüman tarla sahibi Sialkot'tan doğudan bir köyden kendi yanına geldi ve Mirza Bey dedi ki Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a Mirzacı ben düşünüyorum ki sen Mehdi'sin. Gelecek olan Mehdi. O zaman Mirza Bey'in yaşı 20-22 sene idi. Ben de hemen hemen aynı yaştaydım. Benim babamdan bu kelimeler çıkar çıkmaz babama dedim ki sizin önünüzde o tarla sahibinin dilinden Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın lisanından böyle kelimeler çıkması senin için Allah-u Teala hüccet bir delil olarak bunu ortaya çıkartmıştır. Baba dedi ki ister delil doğru olursa olsun ben inanmayacağım. Biz de istiğfar eledik ve oradan kalktık gittik. Sonra Şeyh Abdurreşid Bey'in rivayeti vardır. Beyan ediyor. Mevlevi Muhammed Ali Ropri Batala'ya geldi ve bizim evde kaldı. Benim annem babam beni evden çıkarmışlardı. Bir gün benim babamın dostu Mer Valdu adlı babamın dostu benimle görüştü ve dedi ki gel benimle beraber gel. Mevlevi Muhammed Ali ile konuşacağız ki biz de anlayalım. Siz ne diyorsunuz? Mevlevi Muhammed Ali gayri Ahmedi'ydi. Onunla tartışmamı istiyordu. O günlerde ben çok coşkuluydum. Hemen gittim Mevlevi Muhammed Ali Bey'in yanına ve onun önüne çıktığım zaman Mevlevi dedi ki Mer Valdu bu kafiri niye getirdin benim önüme? Mer Valdu bunun hoşuna gitmedi. Benim de hoşuma gitmedi. Fakat ben istiyordum ki ben ona hüccetimi tamam edeyim. Mer Valdu dahi benim sözümü destekledi. Mevlevi Bey bu çocuğa ders veremezsen başka bir mirzaya nasıl nasihat edersin? Eğer bu çocuk anlayamıyorsa başka nasıl anlayacak? Bunun demesiyle kefa antum eza nazala hadisi okudu ve vaizane bir şekilde onu anlatmaya başladı. Birçok zaman aldık zaman dedim ki benim de sözümü dinle. Bu hadisin kelimelerinden anlaşılıyor ki bu tevhile bağlıdır ve ondan sonra tartıştım ve tartışmasından sıkıntıya girdi. Hadis Sahih Buhari'nin hadisidir, Sahih Müslim'dedir, Müslim Ahmet'de de vardır. Hazreti Ebu Hureyre'den rivayet etmiştir. Kelimeler şöyledir. Kefa antum izâ nazal ibn Meryem'akum fikum ve imamukum minkum. Bazı rivayetlerde fe ammakum minkum. Ne kötü durumda olacaksınız. Meryem'in oğlu İsa aranıza ineceği zaman o sizin imamınız imam olacak ve aranızdan olacak. Söylediğim gibi başka yerde şöyledir. Siz aranızdan olması neticesinden dolayı size imamlık yapacak. Aynı hadisi bu molla okudu. Fakat ben ona dedim ki sen yanlış detaylarını beyan ediyorsun. Sonra ben ayeti mal Mesih'un Meryem'a illa Resul ve ondan sonra ma Muhammedun illa Resul bu ayeti kerimeler okudum. Faakulu kama kalal abdus salih veli buna benzer bir hadis okudum. Uzun bir hadistir ve onun detaylarını anlattım. Sıkıntıya girdi ve öfkelendi. Mer Valdu'ya dedi ki ben sana dememiş miydim? Bu düzelmeyecek. Bu mirzayı bunlar terbiyesiz olurlar. Ben başka bir şey söylemeyeceğim. Mer Valdu dahi utandı ve ağzından yüzünden utanç amareleri yüzünde belirlendi. Çünkü o molla akıllı
makul bir cevap veremedi ve doğru dürüst bir tebliğ yapamadı. Sonra da biz kalktık geldik. Babamın önünde meğer oldu, dedi ki Mevlevi Muhammed Ali Abdurreşid'e tam olarak nasihat edememiştir. Mevlevi Bey öfkeyle doğurdu çocuktur, mutlaka bir gün anlayacak. Fakat bu durum aynen bugün de devam etmektedir. Molla'nın bilgisi, bir çocuklarımız da Allah-u Teala'nın lütfuyla bilgi sahiptirler. Onların bilgisi bu mollaların ilminden daha fazladır. Ve çocukların ağzını kapatamıyorlar. Fakat inat birisi ederse bir cevabı yok. Ben bir hadise anladım. Sakıp Zirvi Bey yazmıştır. Ataullah Şah Buhari bir molla vardı. Birkaç 40-50 sene önce bir yerde konuşuyordu. Benim de kulağıma geldi sesi. Ben o bölgedeydim. Mevlevi Bey dedi ki çok büyük bir alim idi. Eğer Allah dahi bana gelerek derse Mirza Bey doğrudur derse ben hiç yine de inanmayacağım. Onun imanlarının durumu böyledir. Sonra bir rivayet vardır. Hazreti Mevlana Abul Hasan onun durumunu böyle anlatmıştır. Çok büyük bir allame idi. Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın bilgisi bütün Dera Gazi Khan iline ulaştı kendisi vasıtasıyla. Muhalifler kendisini çok eziyet ettiler fakat sabır gösterdi ve asla aldırış etmedi. Daima tebliğ yapardı ve sıkıntıya girerdi. Hazreti Hafız Gulam Resul Vezirabadi radıyallahu anh diyor ki bir defa ben çok üzüntülüydüm. Kadiyan'a geldim. Amir Mesih Aleyhisselam dedi ki niye üzülüyorsun? O zaman Mesih Aleyhisselam'ın konuşma tarzından şu ispat ediliyordu ki bana mali yardım yapmak istiyor. Ben bu niyetle gelmemiştim Kadiyan'a. Gayem şuydu. Benim kalbim mutmain olsun, teselli bulsun ve muhalefetinden ben sıkıntıya girmeyeyim. Çünkü peygamberin sohbetiyle insan bir kuvvet bulur. Onun kuvveti kudsiyesinden Allah-u Teala kuvvet verir onun sohbetiyle. Her neyse sonunda ben kalbimi kuvvetlendirmek için Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın meclisine gittiydim. Memurların yanına onlardan mal almak için gitmemeliyiz. Aksine hediye olarak kendilerine bir şeyler vermeliyiz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam benim için çok dua etti ve teselli verici nasihatlerde bulundu. Allah-u Teala'nın lütfuyla bir zerre kadar benim Mesih Aleyhisselatü Vesselam hakkında zerre kadar şüphe doğmadı. Hazreti Baru Abdurrahman Bey radıyallahu anh diyor ki ben alçak gönüllülüğün ve fakir mizacımdan dolayı bütün akrabalarım, dostlarım ve mahalle ahalisi benimle memnun idiler ve methediyorlardı. Fakat birdenbire biyet sözünü duyar duymaz bütün akrabalar Allah-u Teala'nın lütfuyla tarlarımdan kalan bütün akrabalarım ve benimle birlikte biyet ettiler ve diğer arkadaşlar yok olup gittiler, dağıldılar ve düşman kesildiler. Peygamberlerin cemaatine karşı daima böyle davranılır. Kendi peygamberlere ve onun inananlara karşı aynı şekilde davranılır. Methedenler kendilerinin düşmanı kesilirler. Evet iyidir derler. Daha önce de söyledim. Fakat yine de düşmanlık beslerler. Hazreti Şeyh Muhammed Ahmed Mazhar hakkında ben bir köye gittim. Gayri Ahmediler oturuyordu. Methettiler. Öyle takva sahibi ve daima doğruyu söyleyen bir avukat görmedik. Fakat kendisi Kadiyanidir. Onun eksikliği budur. En büyük eksikliği budur. Herkes bana düşman kesildi ve birçok eziyet vermeye çalıştılar. Bazen bana
benim erzakımı yasak ederlerdi. Bazen mollaları çağırırlar, bizim aleyhimizde vaaz verdirirler ve akrabaları da kışkırtırlardı. Bizim aleyhimizde bir süt satan birisi bizimle birlikteydi. Ondan süt alamadık, alamıyorduk. İşçiler iş yapmıyorlardı ve insanlara nasihat ederlerdi. Eğer bir Ahmedi'nin evinin yanından geçerse kafir olacak. Allah-u Teala'nın lütfuna bakın, Allah-u Teala nasıl ölçü alır. Molla nasihat eden mollalar benim evime gelir yemek yerlerdi. Sözleri başkaydı, yaptıkları başkaydı. İnsanlar peşiman oldular bu mollanın bu amelini görünce. Sonra biat ettikten sonra biz cemaat ile birlikte namaz kıldık. Gayri Ahmedi mollanın arkasında namaz kılmazdık ya ayrı ayrı namaz kılardık ya da kendi aramızdan birisini imam seçerdik. Bunun üzerine mahalle insanları tartıştılar. Bir Rıf'i Şar kendi camide namaz kılmayı terk etti. Kendi evimizde cemaat namaz kılardık. Kira veriyordum o ve evin. Bu da çıkın bu sahibi dedi, çıkın dedi. Sonra ikinci bir ev aldım kiralık. Orada namaz kılmaya başladık. Bu arada biz caminin yapımı için Ramazan'dan Ahmedi idi. 3 dükkan ve biraz arsa satın aldık. Bu arada Doktor Beşaret adlı bir Ahmedi vardı. O da oraya geldi. Doktor Bey'in gelmesiyle cemaat kuvvetlendi. Coşku sahibi biriydi. Namaz kılardı evde. Doktor Bey biz imam seçerdik. Dükkanlar yol kenarındaydı. Hemen korkmadan oraya gelir ve imam olurdu. Her zaman tebliğ yapardı. Ve derdi ki kalbim istiyor ki bir bez üzerinde İsa Aleyhisselam vefat etmiştir ve ben onu alarak herkese münadi edeyim ki İsa Aleyhisselam vefat etmiştir. Hazreti Şeyh Ataullah Bey radıyallahu anh diyor ki Kadiyan'dan biyetin kabul edilişi mektup vasıtasıyla bana bildirildi ve El Hakım vardı ve diğer bazı kitaplar bana gönderildi. Bu gazete dahi gönderildi. Biz de onu yaydık. İnsanlar arasında herkese dağıttık ve şiddetlendi bizim muhalefetimiz. Birçok toplantı oldu. Bizi zorla oraya götürürlerdi ve tövbe etmeyi mecbur ederlerdi. Tövbe edin. Bazı zayıf insanlar buna tahammül edemediler. İstikamet yoktu. Ve öyle bir duruma geldiler ki Hazreti Sufi, Hazreti Hafız Sufi Bey'in muridiydi ve ben baki kaldım ve diğerlerin hepsi tahammül edemeyerek geri döndüler düşmanların baskısına. 3 kişi kaldı. Diğerler tahammül edemediler fakat bunlar sebat gösterdiler. Sufi Bey Allah-u Teala sebat versin. Kadiyan'a gelerek nübüvvet nurundan payı almıştı fakat Allah-u Teala'nın özel hikmetiyle benim kalbime de Allah-u Teala bilgi verdi. Sufi Bey Kadiyan'a giderek Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ı görmüştü. İmanı kuvvetliydi. Ben gitmemiştim. Fakat yine Allah-u Teala lütfetti ve benim kalbimi nurlu tuttu, nurlu. Ben muhalefetten asla yılmadım. Ben onlar bana ne kadar korkuturlarsa benim imanım Allah-u Teala'nın lütfuyla çoğalırdı. Onların tövbesini ben niye tövbe edeyim?
Hazreti Miya Abdülmecid Han Bey diyor ki bir defa muhalifler bir çok gürültü yaptılar ve bana düşmanlık gösterdiler. Hazreti Miya Abdülmecid Han Bey bütün düşmanlığın hedefi ben idim diyor. Benim elimde birçok tekliflerde bulundular. Polisi dahi kışkırttılar benim elimde. Ve fesatçı ile isimlendirdiler ve cahilleri benim elimde kışkırttılar. Bundan dolayı Allah-u Teala'nın ben bir gün ormana geçtim. Kıbleye doğru yüzümü çevirdim ve kendi yoluma göre Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın muhatap olarak dedim ki efendim bu durumda bana yardım edin ve iltica ettim. O kadar içtenlikle ağlayarak ki Allah-u Teala benim dualarımı kabul buyurdu. Şurada dua edeyim. Bu şirk değildi. Pir fakirlerden istenilir, onlara secde edilir. Fakat onun kendi yoluydu. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı zihnine getirdi. Ve zulümden Allah-u Teala korusun dedi. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'dan dua edilmiyordu. Allah-u Teala'dan dua ediliyordu. Bu cümle şunu gösteriyor ki Allah-u Teala benim duamı kabul etti. Demedi ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam benim duamı kabul etti. Genellikle pir fakirler hakkında oraya giderek derler ki filan evliya bizim sözümüzü dinledi ve bize şunu verdi. Allah-u Teala benim ağlayışlarımı kabul buyurdu diyor. Her neyse geceleyin ben yine uykuya daldım. Ne göreyim ki rüyada muhalifler benim evimi çevirdiler. Ve her taraftan sesleniyorlar. Bunu artık öldürelim. Bu arada Seyyidina Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam geliyor ve benim ellerimi yakalayarak benim yüzümü göğe doğru dedi ki şimdi o göğe doğru uç. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın kuvveti kutsiyesi vasıtasıyla ben yerden uçarak gökyüzüne gittim rüyada. Muhalifler hayret içinde kalkıp gördüler. Rüyadan uyandım. Çok memnundum ve kesin biliyordum ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Allah-u Teala'nın doğru bir elçisidir. İkinci gün sabahleyin muhalifler yine orada birleştiler. Açık dedim ki Allah-u Teala kendi kudretiyle bana o kadar güç vermiştir ki eğer siz bedenimi paramparça ederseniz ben şimdi bu doğruluğu inkar edemem. İkinci gün yine rüya gördüm. Polis benim evimi sarmıştır. Bitmiyordu. Her gün toplantı vardı. Ve polis diyor ki bu insanlardan kurtuldu halktan. Fakat bir çeşit fesat çıkartmıştır. Şimdi hükümet ona baskı yapacak. Eğer vazgeçmezse onu öldüreceğiz. Polisin bu saldırısından ben üzüntüye kapıldım rüyada. Fakat birdenbire Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam benim efendim geldi, bana göründü ve aynı şekilde benim her iki elimi şefkatle tuttu. Benim yüzümü gökyüzüne doğru çevirdi ve dedi ki gökyüzüne git. Ben de yine aynı gün gibi gökyüzüne uçmaya başladım ve polisin saldırısından korundum. Her iki rüyada benim imanım kuvvetliydi, dağ gibi. Ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın doğruluğu öyle kalbime girdi ki asla çıkmazdı. Hiç kimse onu çıkartamıyor. Elhamdülillah, elhamdülillah, summa elhamdülillah. Şimdi diyor ki kalbimde bir coşku uyandı. Bu
elçiyi mutlaka görmem lazım. Daha önce görmemişti. Ben Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a mektup yazdım. Cevaben Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dedi ki Miya Abdülmecid hemen Kadiyan'a gel. Allah-u Teala böylece imanları kuvvetlendirir ve bu durum hala bugün dahi yazanlar yazıyorlar. Allah-u Teala bunu doğurur. Hazret Amir Han'ın rivayeti vardır. Ben biyet ettikten sonra Darul Amana'dan köyüme geri gittim Ehrane'ye. Mehtab Han bir orada ileri gelen birisiydi. Birisini bir şey zannediyordu. Biraz yazıp okuyup yazabiliyordu. Onun için kibirli birisiydi. Kendisini bir şey zannediyordu. Ben her şey biliyorum diyordu. Ve küfür etmeye başladı. Benim muhalefetimde ben sabrettim. Sonunda onun ailesinde taun vebası ortaya çıktı. Onun yengesi, bir tek oğlanı ve birçok akrabası vebaya tutuldular. Evde yemek hazırlayacak birisi yoktu. Bir kız başka bir köydeydi, evli. Onun evine gider yemek yerdi. Ancak ölüme benzer idi bu durum. Mehtab Bey'in yaşı o zaman 60'ı biraz geçkin olacak. Bir malikanesi de vardı az bir şey. Bir gün sabah namazından sonra ben bir camide Kur'an okuyordum. Yanıma geldi ve dedi ki bak benim durumum nasıldır. Kabe doğru yüzünü çevirerek dedi ki ben Mirza Bey'e asla düşmanlık beslemiyorum. Durum bu oldu. Ondan sonra düşündü. Sahabelerin istikametinin birkaç olayı vardır. Allah-u Teala Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a bir verdiği cemaat sebat konusunda ve istikamette bugün dahi sebat konusunda yine yüce örnekler gösterendir. Birçok mektup alıyorum. Birçok insan benimle görüşüyorlar. Ve kendi olaylarını anlatıyorlar. Bu örnek gösterenler hem erkekler vardır hem de kadınlar vardır. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bu mayası, onun kuvveti kudsiyesiyle eshablarda atılan maya Allah-u Teala hala onu devam ettirmiştir. Allah-u Teala o eshabların derecelerini yüceltsin. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı kabul etmiş olan ve istikamet gösterenler ve onun çocuklarına da sebat versin. Ve şimdi gelen bizim aramızda bulunanlar ve gelecekte katılanların imanlarına dahi kuvvet versin ve sebat versin. Bazı olaylar istikamet dışında da vardır. Onları da arz edeceğim. Allah-u Teala eshabların onları mucizane bir şekilde korumuştur. Ve Allah-u Teala'nın özel alakası vardı onlarla. Bu bizim için imanımızın çoğalmasına neden olacak. Hazret Mirza Bereket Ali beyan ediyor. 4 Nisan 1905 senesinde Kangra İdrim Dharamsala'da ben orada bir evin altında kaldım ve çok zorluklara dışarı çıkarıldım. Babu Gulabdin gözüyle görmüştür bu durumu. O zaman orada kaymakam görevini yapıyordu. Siyalkot'ta vardır. 2 ay önce Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bu depremin geleceğinden gaybi haber vermişti. Önceden haber verdiydi birkaç ay önce.
Ben dahi Kadiyan'daydım. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bunu beyan ettiği zaman ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın broşürlerini birlikte aldım ve Dharamsala'ya gittim ve birçok insana dağıttıydım. Ben orada bir görevliydim ve gelip ben zamanım vardı. Onun için arada bir Mirza Rahim Bey Ahmedi sahabi ile görüşmek için giderdim. Mirza Bey Uriya ailesinden idi ve onun diğer kardeşleri Ahmedi değildiler. Yalnız ailesi Ahmedi oldu. Karı koca ve çocuklar Ahmedi oldular ve diğer kardeşler kendisine muhalif idiler. Ahmedi olanlar dahi korundular. Diğer Ahmediler dahi değişik yollardan oraya gitmiş olan ve orada yaşayanlar, değişik yerlerden gelenler hepsi bu depremden kurtuldular. Halbuki orada benim düşündüğüme göre %90 insan telef olmuştu. O kadar şiddetli bir depremde biz Ahmedilerin kurtulmuş olması yüce bir alamet idi. Bunun detayına girersek her hakkı arayan Allah-u Teala'nın yardımını görecek Ahmedilerle birlikte. Bu olayları duyar duymaz hissedecek. Allah-u Teala'nın yardımı Ahmedilerden yanadır. Benim ailem Hans Bey'in Kulab ve Mistri Allah Bey Sialkoti ve onunla birlikte Gulam Muhammed Mistri ve diğer Ahmedilerin bütün hepsinin bu depremden biz korunmuş olduk. Onlar her birisi hakkında bir mucize olduğunu gösteriyor. Mistri İlahi Bekşin bir gün önce tesadüfen oradan yola çıktı ve bizim ailemizin de oradan köye geri gitmeleri vatana ve depremden önce bazı insanların dükkanından dışarı çıkmaları ve hatta depremin evin yıkılışı neticesinde evin altında kalanların dahi kurtulmuş olmaları. Özet olarak ben zikrettim. Bu rivayet yazıldığı zaman Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ile mülakat neticesinde bu söz konusu oldu. Bu depremden sonra ben Kadiyan'a Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna gittim. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam o günlerde bahçede Makbara Beşti ile birlikte ona bitişik bahçede oturuyordu çadırlarda. Ben mülakat yaptım. Birkaç soru sordu. Sen nasıl diri kaldın evin altında kalmana rağmen? Ben arz ettim ki Mistri Allah Beş Ahmedi'nin kariyolası beni korudu. Büyük bir divarı üzerinde oldu ve benim üzerime fazla malzeme düşmedi. Diğer Ahmediler hakkında dahi sorular sordu. Hepsinin korunmuş oldukları konusunda şehadet verdim. Halbuki daha önce Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam yazmıştı. Bir tek insan telef olmadı bu depremde. Ve ben inanıyorum ki Allah-u Teala ona bilgi vermişti. Yoksa benden önce Dharamsala'dan hiç bir Ahmedi Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına gelmemişti. İlk olarak ben geldim. Ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bütün detayları benden duydu. Fakat broşür ki hiçbir Ahmedi depremde telef olmamıştır, canı zarar görmemiştir. Bu broşür daha önce çıkartılmıştı. Demek ki Allah-u Teala kendisine bu bilgi verdi. Kangra depreminden sonra Ahmedilerin korunmuş olmasını Allah-u Teala Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bir alamet olduğunu beyan etmiştir. Burada benim de bir alamet olduğumu, benim kurtulmam da bir mucizedir. Ne mutlu bundan ders alanlara ve Allah-u Teala'nın elçisine inananlara. Hazreti Çavduri Abdülhakim Bey beyan ediyor.
Tesadüfen ben Molvi Badruddin Ahmedi ile görüştüm. O şeyde bir ilkokul müdürüydü. El Hakim gazetesi verdi bana. Hatırlıyorum. El Hakim gazetesinin 1. sayfasında Allah-u Teala'nın taze vahiy ve pak kelime, Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın kelimeleri yazılı olurdu. Taze vahiy ve imamın pak kelimeleri. Bu 2 tane başlık olurdu. Ben onları okurdum. Ve kalbime öyle bir çekicilik ve sevgi olurdu kalbimde. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna hemen gideyim derdim. Allah-u Teala'nın lütfu eğer insana nasip olursa ehl-i hadisin mollalarının kışkırtmalarına rağmen ben az zamanda kabul ettim. Mevlevi Bedruddin beni hemen Kadiyan'a göndermemi söyledi bana. Ve ehl-i hadis bir molla dahi hazır oldu. Sultan Mahmud'un özel öğrencisiydi ehl-i hadis. Ben o zaman 15 rupi maaş alıyordum ve fakirlik durumundaydım. Ben izin aldım. Hakkım yoktu. Amritsar'a kadar bilet satın aldık. Çünkü Kadiyan'ın parası yoktu elimizde. Amritsar'a gidince bizim biletimiz bitti. Biz Batala trenine binecektir. Virke'ye kadar bilet alabildik ve bindik. Virke istasyona ulaştı. Bizim biletimiz bitmişti. Ama biz inmedik. İkinci yerde bir inspektör, bir kontrolcü geldi. Bizim biletimiz bitmişti. Paramız yoktu. İkimiz çok korktuk. Allah-u Teala'ya dua etmekten başka bir çaremiz yoktu. Dua ettik. Ya Rabbi senin Mesih'inin huzuruna gidiyorduk. Bizim elimizde bir şey yok. Mesih'in lütfuyla bizi küçük düşmekten koru. Allah-u Teala bizim duamızı kabul buyurdu. Bizden bilet istediği zaman aynı eski istasyonun biletlerini verdik. O biletleri iyice baktı ve bize geri verdi ve bir şey söylemedi. Ve ikinci kompartmana girdi. Bu bizim için bir mucizeydi. Mesih uğruna Allah-u Teala bizi küçük düşmekten korudu. Ve bu imanımızın kuvvetlenmesine sebep oldu bu olay. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın doğruluğu bizim için daha da parladı. Ve Teala indik ve ondan sonra Yayan Kadiyan'a gittik. Ve Darul Aman'a ulaştık. 20-25 kilometre. Hazret Allah Tahed müdür diyor ki bana Allah-u Teala beni binlerce ölümden kurtarmıştır lütfederek. Ben yılanları yakaladım. Yalanların üzerinde bindim. Yalanla benim üzerime bindiler. Her yerde Allah-u Teala beni korudu. Hazret Master Budave Han radıyallahu anh beyan ediyor. Amritsar'da ben bir defa burada taun çok kuvvetliydi. Ben bir gün okuldan eve geldim. Karım duruyordu kapıda. Sordum ne var? Dedi ki bizim evde fareler ölmüştür ve üzüldü. Ben dedim ki sen hiç üzülme. Bizim cemaate veba yaklaşmayacak. Hiç korkma. Ondan sonra ben süpürdüm evi. İkinci gün yine aynısı oldu. Ve farelerle birlikte birçok mikrop vardı. Ben yine onları temizledim. Ve karıma teselli verdim. Bizim cemaatimiz bundan korunacak. 3. gün, 4. günden sonra gece 12 saat 12'de karım dedi ki benim taun alameti ortaya çıkmıştır. Ben dedim ki hiç üzülme. Sabahleyin Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna mektup yazacağım. Ben mektup yazdım. Daha Kadiyan'a gitmemiş olacak ki karım iyileşti. Ve benim karım %100 iyi oldu. 2. 3. gün benim oğlum, 1 senelik oğlum dahi taun ve basına yakalandı. Tekrar mektup yazdım Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a ve teselli verdim. Ve o da kendiliğinden yok oldu. Bir çıban başı çıkmıştı. Ve o kadar fazlaydı ki her gün 200-250 insan ölürdü.
ve belediye her gün onu anons ederdi. Bu konuda şunu da açıklamak istiyorum. Ve bazı salgını olduğu zaman Mesih Aleyhisselatü Vesselam bazı nasihatlerde bulunmuştu. Belki ona yaklaşmış, ona ulaşmamış olacak ya tam olarak anlamamıştır. Yoksa eshablar hemen amel etmeye çalışırlardı. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın buyruklarına. Bu imanın kuvvetli olduğunu gösterir. Yalnız onun imanını değil, onun çocuklarının, karısının imanını da kuvvetli tuttu. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın verdiği hidayet şuydu. Direktifler tavuğun her yere yayılmıştır. Bir yerde dedi ki bu benim emrimdir. Hangi evde fareler ölürse ve hastalık yanında olursa o evden uzaklaşın. Yahut o belki o Lahor içindir diye düşündü. Veba olursa mutlaka ondan kurtulmaya çalışmak lazım. Hemen evi boşaltmak lazım ve şehir dışına açık bir yere gitmemiz lazım. Bu Allah-u Teala'nın emridir. Zahiri yolları asla bırakmamak lazım. Dar evlerde oturmak yasaktır zaten, ister taun olsun ister olmasın. Her pislikten korunmamız gerekir. Elbise temiz olsun, beden temiz olsun, yer temiz olsun. Bütün bunlar gereklidir ve dua ve istiğfar etmeye devam etmeliyiz. Sonra diyor ki Hz. Ömer zamanında dahi taun olduydu. Müslümanlar bir yere gittiydi. Orada şiddetli taun oldu. Medine'ye haber geldiği zaman Emirül Mu'minine yazdı hemen o yeri bırakın. Yüksek bir dağa gidin. Ordu ondan korunmuş oldu. Adamın birisi itiraz etti. Sen Allah-u Teala'nın kaderinden mi korkuyorsun? Dedi ki ben Allah-u Teala'nın bir kaderinden öbür kaderine doğru kaçıyorum. Ve hangi emir vardır Allah-u Teala'nın kaderinin dışında olan? Bu da genel direktiftir. Boşu boşuna insanın kendisini zor duruma sokmaması lazım. Sonra şunu da beyan etti ki Allah-u Teala bana 2 söz vermiştir. Vahiy vasıtasıyla. Birisi şu ki bu evde oturanları Tanrı'dan koruyacak söylemiştir. İnni uhafezu kulla man fiddar. İkinci söz bizim cemaat ile ilgilidir. İnnellezîne âmenû ve lem yelbesu imanahum bi zulmin ulaike lehumul amnu ve hum muhtedun. İman edip kendi imanlarını bir zulüm ile birleştirmeyenler için emniyet vardır. Onlar hidayete ermiş olanlar da onlardır. Bunda Allah-u Teala tarafından söz vardır. Cemaatin tam bizim doğru talimata uyanlar kurtarılacak. Ve iç kötülüklerini de temizleyenler bundan korunacaklar ve nefsin kötülüğüne eğilmeyenler bundan korunacaklar. Birçok insan biat ederek giderler fakat kendilerinde değişiklik yapmazlar. İnsanın kalbini bilir Allah. İşte onun için bu 2 söz vardır. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın her zorluktan korunmak için bizim imanımıza daima bakmalıyız. Ne derece kadar biz kendi imanımızda kamil olmaya çalışıyoruz. Hazreti Mevlevi Sufi Ata Muhammed radıyallahu anh beyan eder. Mesih Aleyhisselatü Vesselam için ile mülaki olmak zordu çünkü hiç tatil hakkım yoktu. Emirül Mu'minin Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın Cehlum'a gitmesine izin duydum. Oraya da gidemiyordum. Karıma dedim ki yarın pazar günüdür. Mesih Aleyhisselatü Vesselam Cehlum'dadır. Sen kimseye söyleme. Ben gidiyorum. 3 kilometrede 5 kilometrede tren istasyonu vardı. Ben tevekkül ederek yürüdüm. Tesadüfen bir nur benim önümde yürüdü. Belki başka birisi olacak. Ben o dağlık yolu kat ettim. Tren hazırdı. Ben
trene bindim ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a gidip Celum'e giderek Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı gördüm. Hazreti Mevlana Gulam Resul Raci radıyallahu anh ben diyor, ben genç idim. Kapurthala'da bir rüya gördüm. Bir fil vardır, ben onun altında kaldım. Sabahleyin Han Bey, Abdülmecid Han bana dedi ki, Mevlevi Bey, şimdi Beyaz'da çok sel vardır. Biz oraya gitmeye hazırlanıyoruz fil üzerinde, sen de gel. Ben arz ettim ki ben gelemem. Sebebi şudur ki bir rüya gördüm ben, korkutucu. O da şu ki ben bir filin altında kaldım. Fakat ısrar etti. Ve ben inkar ettim. Ben kalbim üzerinde o rüyanın büyük etkisi vardı. Han Bey'den bu cümleyi duydum. Diyor ki akarsuya gitmek için fiiller üzerine binerek gideceğiz. Fiilin ismini duyar duymaz daha da korktum. Şiddetli bir şekilde inkar ettim. Ve gitmeyeceğimi söyledim. Sonra Hani Bey ile birlikte birçok insan ısrar ettiler. O insanların ısrarı neticesinde ben dedim ki kaza böyle mukadderdir. Ne olacaksa mutlaka olacak. Ben onlarla birlikte hazırlandım. Birkaç fiili aldılar ve 3 fiil vardı ya 4. İnsanlar onlar üzerine bindiler. Bana da Han Bey bir fiile bindirdi. Akarsu'ya gittiğimiz zaman zahiri manada bunun başka bir şekle girdi benim rüyam. Bir fiillerden indik. Orada biz duruyorduk kenarda. Adamın birisini gördüm. Sel anında köprünün üzerinden atlıyordu ve yine altından çıkarak öbür tarafa giderdi. Ben de biraz yüzmeyi bilirdim. Dedim ki kardeşim siz küçük biraz uzak yerden geç. Dedi ki sel vardır şiddetli bir şekilde. Onun için uzak yerden köprünün altından geçmek tehlikelidir. Ben dedim ki yüzme bilirsen o zaman niye korkuyorsun? Dedi ki sen yüzme bilir misin? Evet biliyorum. Dedim o zaman sen göster bana. Tamam dedim. Ben atladım. İlk defa açık olarak geçtim. İkinci defa uzak yerden geçmek için atlıyordum. Üzerden atlar atlamaz atladığım yerde büyük bir girdap ne derler ona, su dönüyordu orada. Ben ona yakalandım ve çok çaba ettim çıkmak için ama çıkamadım. Sonunda suyun kuvvetiyle ben onun altında kaldım ve zahirde oradan çıkmam zor oldu ve benim kuvvetim işlemez oldu. 2-3 dakikada benim hayatım bitecek diye düşünüyordum. O zaman benim durumumu görenler gürültü yaptılar. Molla Bey artık son nefes almak üzeredir. Allah-u Teala'nın tasarrufu böyle oldu ki gürültü yapmalarına rağmen düşünemediler ki bir sarık, eğer sarık bezini de aşağı atsaydılar ben onu yakalayarak da çıkabilirdim. Ben zannediyordum ki bu artık birkaç saniyede benim hayatım sona erecek. Son nefes alıyorum. Birdenbire Allah-u Teala başka bir şekil değiştirdi. Ve Allah-u Teala Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bereketiyle
ki ben Kapurthala'ya onun izniyle geldiydim. Beni korumak için yepyeni bir tecelli gösterdi. O da şöyle ki ben o suyun içindeydim ve su beni yakalamıştı. Birdenbire kuvvetli bir el beni o devirden dışarı attı. O kadar uzak attı ki ben kenara doğru, orada bir ağaç vardı. Onun Allah-u Teala'nın lütfuyla ben onu yakaladım ve uzun zaman orada ben sessiz kaldım. Sonra Allah-u Teala'ya dua ederek dışarı çıktım. O zaman ben o rüya ve onun tabirini, yorumunu anladım. O zaman anladım ki kaza ve kader rüyada fiilin altına girmek bir afet demektir. Halbuki biz o fiil üzerinde geldiydik. Ancak fiil yerine böyle bir hadise oldu, su hadisesi. Sonra anladım ki ondan kurtulmam Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bereketleriyle olduydu. Ve kendi izniyle Kapurthala'ya geldiydim ve din hizmeti için tebliğ yapmam. Ondan dolayı Allah-u Teala beni helak olmaktan korudu. Yoksa çok ümitsiz idim ben o zaman. İşte bu olaylar dahi ashabların iman durumunu ve Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a kesin inandıklarını gösterirler. Hazreti Mevlevi Bey beyan ettiği gibi eğer dünyalı bir insan olsaydı bunu tesadüf derdi buna. Beni dışarı attı derdi. Ancak Mevlevi Bey din uğruna yaptığı yolculuğu ve Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın dualarını, onun sebebini beyan etmiştir. İşte iman böyledir. Bizde de böyle bir kuvvetli iman olmalı. Allah-u Teala onu bize nasip etsin. Amin. Elhamdülillah nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.